Onde nak kandu oi mande di maladena indah bamanuang coy
maladong tandema pandan dan juoma maladong kananoy.
Hoy de ulawadai iyo ka uoy lainan sadaro tongga ala condong onde ka uoy kasaula manantira abahanyolai jatuh ke dalam oi jatuh ke dalam iyo ka uoi isi buah saja lava pisah onde ka uoi iman dejo aya onde nak kanuangoi bakola sato balenga diri dalam kecamatan iyo ka uoi koto singkara tasabui nagari onde ka uoi lai koto sani onde nak kanuangoi ampe jorong onan di dalamnya anta nak sayang anta indah sayang onde ka uoi ayah ke mungkinlah kok salah onde ka uoi di badan diri onde nak kanuangoi adia joman deh nantani ayo
Oi di dalam lingkungan onde ka oi jorong nanampe iyo ujung ladang onde ka oi jorong diate onde nakan wangoi limonini atangah nagari semenjak kete oi semenjak kete iyo ka oi badan jo nene oi de abi untuang iyo ka oi ayah yo mande onde nakan wangoi bako indah ataya lang lai di mudia jorong oi di mudia jorong iyo ka oi padang balimbi ado pamandian iyo ka oi bayange onde nakan wangoi jorong kasia arah hilianyo sarita ado oi sarita ado iyo ka oi lai ka mambibi oi kasia badan onde ka oi lai ka mangpe onde nakan wangoi balulu asa jotangi kadado Bagai-bagai
bagai-bagai iyo ka uoy kampuang di iyo di sumani onde ka uoy lata abalayo onde nak kandua ngoy hari minggu era minyo pakai Joy ko bana Oi joy ko bana onde ka uoy ramu adi Oi bagal wirinu onde ka uoy kasana abako onde nak kandua ngoy tagade ba aku maling gagal